Horam fuke hobor no di hoóribo, mucáye hobor di hoóribo, ki óile? Namate. Thík né bethík? Foór óile ká? Batti marar fuañti fuañti horam fuk totta seri golibói. Mucá mucúrir kunot golibói. Thík né bethík? E musolman, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolimar foór maze zetodin tákibi, buijjó né náki no buzó, no buzó? Zetodin foijjonto musolman Kuranor foórot, kolimar foórot, imanor foórot, dórmor foórot musolman lagi tákibo, dui thenga mucá de, dui thenga horam fuk totta serottú neli no faribo. Buijjó né ki no buzó, no buzó? Zettór maze musolman kolimattú, kolimattú, Kuranottú, dórmottú, hadisottú musolman zettór maze dur ói zaibogói, andár óibo né foór óibo? Andár óile ki nam ottór mucáyore, dui thenga mucáyore, hanor gurar maze taddampu gorí hoóribo, Borma decór Arkanor zominor dui thenga tereli zaiyore taddampu gorér, ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာ ရိုဟင်ဂျာရှိမရှိဘူး။ Hoór né no hoór? E taddampu gorér, ar hodune taddampu no gorí hoór, edde kiyólla hoi faro na? Bái o dustó ar buzurgó, وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ Hozrote sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain, ridwanullahi taala alaihim ajmain, duniyar maze izzot faiyé de, Kuranore sinat loil de, dórmore mun dil de, thík né bethík? Aziya musolman, ahéri zomanar musolman, dórmore mun diye né, kelare mun diye? Dórmore mun diye né náki foicare mun diye? Duniyare mun diye né náki elomore mun diye? اور ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ Buzá faijjí né, no buzón re? Thík asé. Zeilla beinna fotórot boiyaré fúlor holittú kúcbu uçáiyeré duniyai kuna kuna foóñsaiye. Allah Robbul Alamin fúlor holir dhoilla lukai accíl, kintu musolmanore duniyar kuna kuna foóñsai diyan sóiyi. Kintu zamai zettór maze bandar duar bad di, olar duar dóijje goi, añçá bani aiyóre uñttol gorí sala cúru goijjé. Thík né bethík? E hotálla, bái o dustó, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Buzá faijjí né, no buzó? E hotálla, bái o dustó ar buzurgó, fúl deikkó né zonra? E fúl soó, fúl eriya. Fúl direct fúçe de né náki holittú fúl fúçe de? Mato. Ze? Holittú fúl fúçe de. Holittú fúl hotónot fúçe? Azinna. Beinna. Biyale. Duñjja. Hoñtte. Ze? تھی تو موجود ازل سے ہی تیری ذات قدیم، پھول تازی بشمن پر نہ پریشاں تھی شمیم۔ شرط انصاف ہے اے صاحب الطاف عمیم، بوئے گل پھیلتی کیوں پر نہ ہوتی نہ نسیم۔ Dhaktor Ekbal rahmatullahi alaihi basa prem gorer. Nosim hoóde beinna fozoror boiyarore. Fozoror azanor agottú uggúa thánda mikká boiyar ba. Ze boiyar íba baile añárar hoiccá fuain goromor mousum maze hombol sára gúm za dú newa. Boiyar íba baile, cít goraile, eilla áta ute hombol no faile, longi zaba de íba ar iya boiyar. Ki zaba de íba? Íbare hoó de Nasim. E beinna fozoror batac íbaye hás gorí tinnán ham goré. Hon ham goré de? Ek nombor or maze ek ek zonor ek ek mahabub ókkol táke. Acek hoó de íbattú macuk táke. Buijjó né ze? Duniyar maze ummot ólor bútore hodún nobir acek ól asé. Añára bekkúnottú uggúa nobi asé to? Nai? Honnúa? ہمارے نبی کا نام کیا ہے؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ Yián kiyólla hoilam de hoó faro né de? Yar fuainde nobir nam no zane, peliyaror nam zane de. Peliyaror nam yad gore de, ektaror nam yad gore de. TikTokor maze hone ki tuler ín yad gore de. Cónore ottemendo nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ko alu mewa bi. Bekkúne forai félaiye. Etolla añárar nobir nam ki nam? Muhammad Mustafa. Nobi añárar íba. Añárare théli doiya né náki ozai loiya? Mató na ze. Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoó de íba.